dalawang panalo. Tatlo panalo. Boy! Race to 3, dalawang panalo. Kasi paglalaban nila yung isa. Hindi, bato, bato. O sige, pagsakan. Bato, bato, pick. Go to, pick. O, 1. Last one na siya, ha? Bato, bato, pick. Go, bato, pick. O, 1. Pick. Talo. Bigay mo 15, sige. Bigay mo 50. Talo ka na. O sige, tatlo, sige. O sige, tatlo. Pick. Bato, pick. Bato, pick. O, last one na, last one. Okay. Bato, pick. Gano'n na, okay. Bato, pick. Yeah! Oh, talo. Ito dalawa naman. Dito dalawa. Bato. Hindi, bato, pick. Wait lang. Okay. Bato, pick. Bato, pick. Ganun ba? Bato. Ayan. Bato, pick. O yan. Tikit. Okay. Bato, pick. Bato. Wait lang. Tikit ka ba? Tikit. Bato, pick. Oh, no. Wala. Okay. Galingan nyo. Okay, ha? Wait lang. Sige. Tingin mo na. Bato, pick. Yeah! Sige mo. Yan. Dalawang magkapatid. Dalawang magkapatid kalaban. Limang panalo, ha? Okay, ganyan. Okay. Ganyan mo na. Bato, pick. Yes! Sige. Bato. Wait lang. Wala pa. Game. Bato, pick. Bato, pick. Oh. Aluan. Next, okay. Wait lang, dikit muna, dikit. Wait nga lang si Daddy mag-aano, dikit, ha? Okay. Bato, pick. Habol mahal, dikit. Dikit. Bato, pick. Oh, bato, pick. Dalawa na lang mahal, dalawa, game. Dikit. Bato, pick. Yes, yan. Ito. Pareho lang, game. Bato, pick. Bato, pick. Yes! Isa na lang si Isang. Okay, wait. Kaya, dikit mo na. Nainis na. Hindi ako yun. Okay. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Final. Nag-isa. Wala pa. Isa ka lang, ha. Pag ikaw nanalo, panalo ka. Okay. Bato, pick. Talo.